Hello, my island, paradise of the sea. Oi, me a ungil el ta sils el mo er kid el rokui, e ng kuk mo er sel temel a Kausisechakl. Me a uchei er a ki bo momuchel e me kumtechei er kemam a rechad er tia el Kausisechakl program, ngak me a Kambes. Aki facilitator er tiang, e chelecha el sils e ng kuk mlo sebechel a CEO er a PPUC, Frank Kyota, el me teruich er kid er a kuk chelecha el program er kid er a Kausisechakl. E dirrek el kureng a sulel a Ngirmang el blechoel di obengkemam el me er tia el program er kemam. E kemam e CEO, tia el program er kid a ki bo beskau a 15 minutes. Me ng sebechem el kuk omes a ikel momdasu e ng important el subject el mo er a rechad er a Belau. E mdung, saod el rokui, e olengit er kau me a lengar er ngii a kermam e sel 15 el bung e ki mo kerker er a. I see. A ikel kuk ngar er a, ki mo mera el uase mo klou a belkul el kirir a rechad er a Belau. E ua ikel bek el ki mo omuchel, aki mo, me a medal a ki odersii a olkiung el mo er a Frank. El ngii a CEO er a PPUC me ng mo omuchel er a ikel kuk lomdasu me ng klou a belkul tekoi. Ng di a kmal kirel a kuk Henry Jackson. Ngke ng ngar er ngii a urerel a bedengel me ng ulengit e off island me ng sel kuk lmuut el mei, aki lmuut el mei e dom el mei er tiang. Me kom kmal mesaul el rokui er tia el techall el mo sebecham el mei me kede kasoes, e a dedu el kirel a ikel mo klou a belkul tekoi er a beluu er a Belau. E ko kora guest er kemam me aki mo odersii a olkiung el eko er kau, me a lsekum ng ikel subject el soam el kmo ng start el olkiung el eko er kau. Alright, me a ungil el ta sils el mer kau me a Ngirmang me a Kambes, e kom kmal sulang er tia el taem me a techall el beskak me ng sebechek el ousbech er tia el olkiung e mo er ngii a techellek el kuk mo meketakl, a ksmaod, a ikel kuk mo bebil er a lak a lsekum ng diak el rraureng e kele ng kora cheleuid, ng telechedel chais el kirel tia el ureled er a PPUC. Me ng a rechad el omes e orrenges bo lungil klauad er a rengrir me a uldesuir e dirrek el a uriul er tiang e dolemolem el chedecheduch er a ikel mo kora a lsekum ng ngar er ngii a mlo ngelsengesel tia el talk show er kid, me a lechub e ng ker el mo diak el modars e bo er ngii a techellek el uriul. Me a kot e Ngirmang, uldereng, mereng a sulel a Dios er a kmal ungil sils me a klisichel a bedenged me ng kid a rechad er a Belau el dmak e meruul aika el urerel a beluad. Me a chelebangeled el kede kau mo mondai a kau teketok, ng di kerir dmak el oureor. Me a kot e tia el tekoi er a renewable energy, tia el mla dengki er a di chelecha el sils. Se omedengelii sel daitorio Johnson Toribiong er a mle bekord ngar er a year 2010, e ng mlo terkeklii sel Palau National Energy Policy er kid, el uase by year 2020, at least a renewable share er a dengki er a Belau a 20 el basent. E kemiu a uriul, sel bo el tobed er a obis e bo lsiseb a mlo merek el president er kid el Tommy Remengesau Junior, e ng kuk ngiluu sei kid el ochur el mo uai a 65 el basent er a 2025. E kuk mo merek el obis e ngii a soiseb a chetengakl el president er kid el Surangel Whipps Junior, e mla declare el uase ng soal a beluu er a Belau a bo el 100% renewable by 2032. E dirrek el bo el bleketakl el uase aika kid el tekoi a position er a government e mengerchelii a PPUC el mo oltaut aika el ureor. Me kemam a ngar sei kid el oberael me a ureor el oltaut aike el mandate er a government el mer kid. Me di bo dodengei el uase tia el project er kid el ngar er a Ngatpang a delivering capacity er ngii a ua sei kid el 20 el basent a ngar er a 20 million kilowatt hours, sei a minimum, a 23 million kilowatt hours, sei a maximum er a sel bo loureor. A capacity er a battery a ngar er ngii el 12.9 megawatt hours er a battery. E tia el ureor a mle kakar er ngii a kmeed el 3 el miliol el udoud. E a klemengetel tia el ureor a 20 el rak. Ng di ngar er ngii sel El 20 el rak e ng sel mo 17 el rak er ngii. E kid me a Solar Pacific a mo mengedecheduch el uasei, kede kongei er tir me te lmuut el nguu a 5 el rak er uriul sel 20 el rak. E a lsekum ng diak, e sel bo lemerek er a 20 el rak, e te tatam a ikel rokui el klekedellir e otobed a beluu er a Belau e remediate er sel chutem el uasei. Aikei a le ng kede, aki mle medengei sel diak a capacity er kid er a disposal er a ua ikakid el tekoi. Se er a lomuchel er a bid er se er a 2019 e te mla er ngii a 13 el bidders. E a uriul er a mle kemanget el siraber me a urerel e ng mlo omolt el uasei te mla er ngii a reterung e ngka kid el Solar Pacific a ua ia blo lemetut el uasei ngkei a mo ngerachel er ngii er tia kid el ureor. Se kid er a kuk 2020 er a October e ng a board er a PPUC a mlo kongei er se kid el purchase agreement, PPA a ngklel, Power Purchase Agreement. E merekong e se er a March 2021, e sel regulating authority el ngar er a bebul a PUC, a ldu el uasei ng Palau Energy and Water Administration. Sei sel loungerachel e Ngirmang a regulate aika kid el me tmuu, e set a policy el kemam a mo oltaut. Sei a mlo kongei er ngii se er a March 2021, e se er a April er a 2021 e ng mlo er ngii sel formal signing er se el purchase agreement. A uriul er se kid e ng mlo omuchel a ureor er a 2022, e merael el se er a July 18, e aki mlo omuchel er sel testing and commissioning er ngii el me tmuu er a chelsel a grid er kid. Er a taem el cheldecheduch e ng merael se kid el ureor. Mo nguu se kid el 20 el basent el uasei ng mo soiseb er a chelsel tia kid el grid el ngkung e kid a mo nguu el mo er se kid el full el capacity er ngii. Me aki omes er ngii el uasei ng by December er a year e kid a mo nguu se kid el cherrengelel el me mo soiseb er a dengkibu er kid e mo ousbech er ngii. Me ng mla omuchel el me soiseb er chelechang? Uaisei. Se er a July er a 18 er a rak. E aki mle ko kemam el, e kede omkiksau er ngii. E dirrek el kuchais e bo er a idukau me a Ngirmang me a Kambes. Er a taem e ikel rooftop solar el ngar er a beluu er a Belau a comprise about 6 to 7% er a renewable energy. Me a bo lsiseb er tia el 20 el basent e ng ua bla denguu a half er se kid el le kot el oterkeklel a President Toribiong el uasei 20% by 2020. E kid a mla nguu a bla denguu a 25 to 12%, 27%, me ng ua el medechel a either 20 or less, e kede reach sel 45% by 2025. Kuk mo er isei me a lsekum ng ngar er ngii a ker el mei. Ka le kora ka, Kambes, ng ngar er ngii a kora soam. Oi, sei a mluut el mo ketekis, el a tiang a, tia el solar power er a mla, tia el dengki el dousbech er ngii a mla mo melai er ngii. Dirkak. O, dirkak. O sel mlo se ng mo muchel er a December se ng, Sel full integration. Meaning kede mo start er a omechar er ngii e oldurokii el mo er a beluu. Oh, okay. Me ng kede mo blo sei, ngar er a December e ng mo muchel. I see. Oh, okay. E ngar er ngii a, so, ng ungil me ke ngar tia me ke dirrek el, ng diak kudengei, dirrek el orrenges a chad er a beluu me ak oker er kau me. So, sel kuk orrenges er ngii a sei. A teletelel a seng er kid, aika el seng er a dengki er kid, me ng tia el, a lekong, ng ua el a denguu tia el dengki er a solar, ng ulotubii er a sel tiang, mo metemall a ngau kae. Me a leko kede oudersesei er ngii. Me a leko kede, el a rak, for example, kede otubii er a 20%, e omes er ngii, e test er ngii, e kuk mo next year, kede otubii er a 20%. Mera el uaisei kid, a lechub e ng. Diak. Ungil me ua ikel tirka el uchelel se kede ousbech er tia kid el forum, ua meketakl a bebil er a tekoi. Sel ua ktil uase sel by December e kid a mo sel fully integrated. Me kede mo, e sel leme a tia aika mle meteruul a study. Rokir er a uchei, e uaseng sebechel tia kid el klungel a solar a me soiseb er a grid er kid. E dirrek el kom medengei el se a tia aika dirrek el mo upgrade er a grid er kid e Ngirmang. Te kilengei el mereng a sulel a Aika el kora idung me a kabelment er a Siabal me a rechad er a Siabal. Ke medengei a aika el meklou el bank er aika el meklou el beluu e Ngirbang a uasei a Belau a ua bla el graduate er a lekong GDP er tir, me ng mo diak el kirir el mera grant. E a chad er a Siabal a omedengei me a kabelment er tir e ua idung te melemolem el omeskid a grant e te medengei el uasei aika. Ia, te medengelii a chelebuul. Uaisei. So, se er a lekot el meskid, ng mle 15 million, e by the time el bo er ngii a bidding, a udoud er a Merikel a ua el sal mesisichang me a ieng a ng mlo ngesonges a kmeed er a 2 million. Se di mle chelsel a 6 el buil e Ngirbang a kabelment er a Siabal a kaikets e ng lmuut el meskid a 2.2 million. Chelechang e ng mo mengedmokl, sei kid el ureor a mo sebechel el mekedmokl el mo upgrade er a dengki er kid, se including in that upgrade a ngar er ngii a 436 el beches el dengki basira. Mo dechor er a Ngemelachel el mo lmuut er a Koksai. Me aika el dengki basira er a Oreor a mo er a bitang me a bitang e mo diak a seng el remurt el uasei. Sel part er a upgrade er tia el. E ng mo sebeched el lmuut el mo bebil er a renewable me soiseb er a grid er kid a bo lemerek. So, kede mereng a sulas, a diak di sei kid e, ua, e doma di kemiu a kede chelebangel er a ureor er a Mina Tobal sel ngodmokl. Uaisei. So, kmal mereng a sulas a Siabal me a kabelment er ngii me a rechad er a Siabal. So, tia el bo lekor ngii a diak el, mla, se ng ngar er ngii a chad el orrenges er a kebo er a rengrir. By December e kid a mla mo fully integrated. Sel mdu el uasei ng fully integrated, kede di tir a se tilang a ruling. So, er a taem e kede bek el sils e aki mke kokemam el melasem er ngii el olsiseb er ngii er kid el uasei ng ua ngera impact er ngii er tia el current el system er kid me a grid er kid, e melecher er ngii er a bek el sils. Mo urrengelii. Sel 20, urrengelii sel 20% e mo. E mo, oltobed er ngii sel once el bo lorael e bo er a idung, e tia el Solar Pacific a kirel di omeskid a, se ulenger sel 20 million megawatt hour er a, me kilowatt er a bek el rak. Sei kid el 20 million a minimum, a 23 million a maximum. Okay. Ka bong e Ngirmang. El a kmal tela sel full time, sel tela el di sel kilowatt hours a dousbech, especially sel ngar er a kebesengei, ngar er a 5, ngar er a 7. Sel full, tela el peak hours, kilowatt. Okay. El a kid a tela el megawatt. Kede remurt er a between er a 9 and half el mo 11. Mo 11. Okay, me a sel mdu el uasei ng mo 20%. Tela el megawatt a lebeskid, e te meskid er a whole day, a lechub e ng di se klebesei e te meskid, within 24 hours. Sulang me a lenguu. El a ta el rak er a uchei er a pandemic. E ng di taem el mle 90 million megawatt a ta el rak. Before pandemic. Pandemic el nguu tia el, kede omes er kid el remurt er a 85 million. Di round the numbers, 85 million megawatt. Me a sel 20 megawatt a me sobecheklid er sel 20%, me ng sel 85 megawatt a me ruebet el me 65. E kid a ousbech er sei kid el cheral a solar er sel 20 el basent. At point 14.25 cents per kilowatt. Me a belkul a sel denguu sei el 20% sel dollar er ngii a solar. E ng se ng minus er a cheral a dengki. Yeah. And here's why. Kede mo harau a di osisiu er a dengki. It's why kid el ua er a ki mo er a se. Ki kmal ua mesal a sel, like, first quarter. Kid el kot er a edei el buil, e mesal ua se ng mo ngar er a. E a tia sel, kuk se ng ua sel bo lsiseb er a chelsel a grid er kid, e ng ua el sebechel el mo mechiuaiu a one generator, a ikel 5 megawatt, er a di lomes, lomes. E se klebesei e ng kired el omekerokl. So those savings within that period, let's say 8, 10, 12 hours, a cheral a cheluch, me a maintenance, me a personnel, me a ngerang, aikei a kirel mo translate el mo savings, e ngar er a PUC ng kul, er a le ua a beluu, sebeched el mo realize sei. But a lsekum ng mo melemolem a cheral a cheluch, dirrek el me di merketek el bab, e ng mo affect er sei kid el potential savings. El a tia el solar, el a sel dollar, di se, el mera er ngii sel melomes, a klebesei ng diak. Ng diak. Le sel battery el ngar tia el kilowatt a omeskid sel, a maintain er sel klungel a cheluch el, I mean, klungel a dengki el mer kid me ng diak el work, me ng diak el period. Inverter. Oh, di melemolem el mer kid. Well, si controller, inverter, some sort of, Sei kid a dmak a ulemuchel el uaseng mle a moktek er kid el mera el renewables a mandate er a kabelment er kid. Savings is a byproduct of this undertaking. Okay, me ke mle uase maintenance me a ikid el bebil er a tekoi a ta er a. E tia te ngar er a mo maintain er ngii? Which one? Tia el panel. Tia el panel a kmal tir a Solar Pacific a oungerachel. Tia diak el klalo er a Belau, tia el private company. Yes. E tela a cheral a lolterau er ngii el eko er kemiu? Cheral a lolterau er ngii el mei er kid ng di 0.1425 per kilowatt hour. 14? E ng tela a cheral a dengki? Er a taem a cheral a dengki er a 0 el mo 150 a 0.226. E sei mo start er a October mo December. Me ng belkul a uase tirke el kot el mekekerei el dengki el ousbech a mo ngar er ngii a 8 cents el dirrek a ua er a dengki me a. Me kam kora otobedii a uchul el uase sel connect er ngii el rokir. E ng a tela el rak er a uriul e mo sebeched el realize er tia el cheral a dengki el mo iasui, mo mekerang, you know. Oi. E ng kmal takai di mis me kede diak, me kede afford er ngii. Uaisei, ng takai er a diak el ngerang, cheral a cheluch. E sel, er a taem a sel operation cost er a PPUC to produce power, a 6 percent er ngii, 7 percent er ngii a cheral a cheluch. Cheral a cheluch. E tiang a ka minus er a tela. Ng di el tiang a ungil er ngii a kede mo medengei el uasei, tela a cheral el ua klungel a ngera el taem. So, kede mla fix er sel 20 percent, me kede di mo oureor er sei kid el 80 percent. So, me a kumdasu el uasei, a kid el first 3 months, e ng sebechemam el mo kengkiu er sei kid el. Ng ngar er ngii a obesubiu el kirel a weather dirrek. Ak mlo uaisei e ng ngar er ngii a solar er ngak el ngar er a sers. Stand alone ng dikang. Di sel lsekum ng mo 2, 3 days el chull, e tia di mad el solar. Se ng dirrek el ngar er a equation er tia el rokir el Uaisei. A du me ng kid el battery el 12.9 megawatt hour battery. A ngar er sei for those purposes. Er a mellomes. Oh. Se di tekoi er a llomes. Okay. So. Oi, ng kora di soak el kora di nguu a comparison, e. Ngar er ngii a bebil er a beluu er a Pacific el dirrek el mla ngar er ngii a solar farm er ngii, state owned enterprise, utility, power company a dirrek el mla ikang, el kora. Ua tiang. Kora di soak, kora di, you know, le kambes e ng diak sal medengei, di ikel conversation er kemam el obengkel ngka, tia kid a chad er a Solar Pacific, e te sei, tia kora pilot project. Omuchel er a Belau. So it's a success story er a Belau el mera el mo er a, so. I see. Okay. Diak, bo, continue. Diak, me ak uase me a tiang a 20 years a klsel, e. I see. A lsekum at the end of the 20 year term e ng ungil, a successful me ng, beside er a mo er sel extra 5 years, se merekong e di lemei el rokir me di mnguu. E ng dirrek el ngar er ngii a training er a, you know, expertise me a skills transfer el mei er a PUC. Mo sebeched el di kirel. Uaisei. Er a taem e ng ngar er ngii a, ki mo medengei el uasei ng National Communication Center, NCC, el ngii a mo ngar er a tekibur kid er a Ngemelachel. E sei kid el command center a mengedecheduch er sei kid el command center a solar farm. E ng ngar er ngii a rebeked el oureor er ngii. Mo lmuut er a meteorologist e Ngirmang me te mo ousbech er tir. Tirke a mo predict el uasei ng ua ngera a weather. Me kede omekerang a dongetmokl er ngii kid el mo beliang, ul, kid el, e make sure sel battery is on standby di. No, continue. Oh, ng diak, hal a ngar tia el, oi, oi, solar le ng, uaisei, ng dirrek el bebil a kuk question er ngak er a bebil a kuk bebil, uaisei. Ng diak, kede melemolem el ngar er ngii, ka bong e mo. Ng diak, el a sel bo loruul a chad er a Siabal tia kid el, tia el grid. Oi. El a sei kid el grid a kmal, el a chad er a Siabal e te mo merek er oingerang e sei, tela a cheral e merekong e sel te mo train a chad el mo ruul er ngii, basically ngar er a Ngemelachel el mo er a Koksai. Koksai. Yes. El a, Frank, ngak a ulterekokl er a kombalii er a Taiwan. El Foxconn, el mle ta er tirke el leaders. E merekong e sei kid el ta el ureor, sei kid el grid sel ngar er a Irrai, tia el ngar er a substation er a Irrai. O, el mo er a Koksai sei a kirel, aikei me ng uldimukl er sel upgrade. O, me a tia sei uldimukl er sei. Yes. Okay, sei kid ko se ngar er a Tela el million, 10 million a meskid a Siabal. Mle 15 e te mla dolii el mo 17 and a half. 17 and a half. E mo merek er a chelecha el rak? Diak, ng bai mo muchel er a next year, e mo merek er a 2025. Oh, tia di ua tia el ikel a di de? Uaisei, tia di. Okay. El a sel mdu el uaseng, sel kmal mla, sel prediction er a president el uasei by year 2032, e kede mla mo er a 100%. Oi. Belkul a uasei kede nguu a cheral a dengki er chelecha el sils, e a by 2032 ke minus er a 60% er a dengki. Excuse me to speculate. A dang di a lsekum ng full, e ng dikea domechar a cheluch. A lsekum ng full, le tia mesisiich er tia el dengki bo. Uaisei. Isn't that the argument el deruul er a chelsel? Uaisei ng di ngar er ngii sel kuk tia el aika el uasei, you can't really go 100%. 92% is the optimum. There's always gonna be some use of fossil fuel. Exactly. Uaisei. Ng di sel mdu 60% e de nguu el me 50%. Sebechel. Sebechel, belkul a uasei a lsekum kede nguu a, let's say, 2032, that's 8 years from today. E ng chelecha el sils e ng 22 cents sel kot el, te kot el mechitechut el ousbech a dengki. Belkul a uasei, by then e ng di mo 11 cents. Ng sebeched el omes er tia el solar, se kede mera el medul isei a dang, di osisiu a di er a, A bes a sel solar mo klou, solar me a lechub a dengki, a medul, io, di. Me sei kid a argument er a uasei by 2032, e kede mla reach er a 100% tia el solar el sebechel el mo bekek er tia. Oh, ng di, again, kede oba el mo er sel uchul el uasei, it's not about bringing the price down er a power. It's about meeting aika el national targets er kid, contribution er kid el mo er a climate change mitigation, me aika el CO2 emissions. Okay, me a ta er a uchul e kede meruul er tiang a diak el sal er a dengki er kid e ng kede protect er a beluulechad. I see. Sei a ta, sei a overarching responsibility er kid el rokui. Interesting, kau. Betok el ngeseu er kid a beluulechad el harau er ngii, ng di kid el harau er ngii. Er a tia el, ngar er ngii a kora climate change fund el mo ngeseu er kid, tia el tekoi a dang. Well, tia kid el volunteer. Ng diak, I mean, again, mandate er a government, ua mo oltaut er ngii. So, me ng diak a ngesuel a government er kemiu, ng di mandate er kemiu. Well, aika kid el ngeso el diak a kengei er tir tia el ureor el mo ulemuchel. Aikei a support er tir el mer kid. Ka bong e kambes. Me a le dengar tia kid el diak dousbech a fuel, e. E le tirke el engineers sel kombalii er a, tir a, se kot el klou a kombalii er a Taiwan. Tia el meruul aika el phone me aika. E le te mle check a sel ta kid er a Ngchesar, me a Tabecheding, me a Ngardmau, me a Ngeremlengui. E uasei aike el kot el meklou a Ngardmau me a Ngeremlengui. E mesa Ngchesar me aikang e te uasei, ng sebechir el remuul a ikel system el, di ikei kid el waterfall, me aike el, sebechir el ousbech el di fuel a kuk kid el beluu. E sebechel el connect a ua Ngeremlengui me a Ngardmau. Connect e te blo el taki sebechel el kmal mo klou a. Ng ngar er ngii a techellel a ousbech er a ralm er a taki el mo ngeseu aike kid, especially a kuk beluu er a Babeldaob, mo sebechel el mo er eou a ungil a dengki. Me a diak di kid el taki, di kid, me a dirrek el tia el daob. O, le ng, you know, basically, ng diak el sebeched el di mo 100% el di solar panels. There's other renewable energies el ousbech el ua, aika kid el windmills, turbine, me aika kid el hydro, me a dirrek el aika kid el ousbech aika er a tmolech el daob. Turbine. Oi. E le ta er a lulekoi er ngii a tia el eungel a dide. Yes. E te, se tia kmal sisiich a brius er ngii sel, o, me ng, e le se sebeched el, o, ng ngar er ngii a kora obis er kemiu, me a lechub e ng ta er a chad el kuk omes aika kid el renewable energy el, me a, oi. E le se kid el chad er kid, se kid el kuk earlier was saying, Palau Energy and Water Administration. Tirke, sei sel regulating authority el omes aika kid, olab el mei, e kemam er a PPUC a oltaut aika kid el ureor. Se ng oureor e te oungerachel er sei? Se oureor, se kirel ngeleked er a Eden Uchel, oungerachel er ngii, e ngar er a eungel a Ministry of Finance. Ministry of Finance ngii a controlling entity. Aike el a ta er a kmal kora popular program er a okiu a NDBP, aika el home, yes, solar panel, yes, yes. Me aike eventually ng dirrek el mo olengeseu er a, dirrek el mo contribute er tia el, yeah, nationally determined contribution. Oh, I see. Ng sebeched el uasei, Tia kid el solar project er a PUC a nguu a 20% aware sel klungel a dengki el generate er ngii aika. Aika el individual homes a dirrek el mo kodir sel ngar er ngii a kuk nguu el osengir sei kid el. Aika se kuk kora sei. Eventually, sel klungel a udoud el aika el blai a harau er ngii el mo er a PUC, a locha mo end up el locha mo kekerei a mo er a PUC, le aika el blai a mo sebechel di ngii el during daytime, e ng mo sebechel el kuk di tir el sustain their own power. Uaisei. Energy. Tia mo kora ngii a bes a mera el tekoi. It's a revenue loss for us. I see. Di at the same time, we have to make that transition from fossil fuel el mo er a renewables. So a skill set er kid me a technology el dousbech a kirel a rebeked el mo osisechakl er ngii, mo meduch er ngii, mo oungerachel aika el. So we doing that el ua dosebechakl er tia el beluulechad. Sel kmal di lmuut el di soak el di clear er ngii le ng. A sel ngak a mle interview er tirke el chad er a NDBP. Tirke el chad er a Solar Palau. Me a lsekum a olengit a dengki er kau a mle 300 dollar. E ke rullii a loan er kau me te nguu sel solar el mei er a blim. E perfect er ngii el mo ungil. E a olengit a dengki er kau a mle 100 dollar. E a olengit sel loan er kau er a bank a another 100 dollar. Me ke save er a 100 dollar. From three to two, ng ua el cut er tia el dengki er a 30%. I see. Sel aika el ngar er a beluulechad, e. Me ng a lsekum ng mle 300 dollar, e ke set e already, e ng minus a dengki er kau el mle 100. Ng di ke pay er a loan er kau er a bank er a another 100 dollar. Me sel lochull el obang a uase me ke mle sebechem el save er a 100 dollar. E ke meruul e te extend er sel loan er kau er a bank el mo 10 years. So, e me kau el harau er sel 7,000, 10,000 dollar. E within that 10 years, what are you doing? E te oungerachel el maintain. Oh, I see. Now, a ta er a kmal diak el mesaod e kambes, me a diak leko er ngii a rechad er tiang a dirrek el sel dua se ng energy efficiency. Obengkel tia el ureor e, a idung a kirel ngar er ngii sel 35% energy efficiency. In other words, a government a kirel mandate er a rokui el importers a tekoi er a dengki el kirel ngar er ngii se kid el energy saving requirement er a obengkel. Le lak e ng diak a sebeched el urrengelii tia kid el. We can go so much solar, di lsekum aika el dongu er kid a diak el ngar er se kid el energy efficiency mode, e ng ua lak a mengkek er ngii a dengki er kau er a. Ai, a mersel. Oh. Me a se kid el, se promotion er a NDBP project. Ngera promotion er kemiu? A lsekum a, kede, le ng diak, ngak a diak a choice er ngak. Sel mo kuk a automatic el member er kemiu. Ng kuk ng tela el percentage er a mathematics a sebechir el otobedii er a rechad er a Belau el uase, el chelsel se ng 22%, 22 cents. E sel kim 100% el connect er tiang, e ng me 18, e ng me, ngar er ngii se kid el, ngar er ngii a uchul mo bang a dang. Kede di mengiil er kemiu el mo er a trial basis. Ng diak, ng kirel oilemam el mo integrate, fully integrate er ngii, e merekong e meskau me a sesei el buil, you know, you have to put those numbers in order. So we're looking forward el mo er sel dul uase, minus a dengki er kemiu er a 20%. Or 2 cents, 3 cents, 5 cents, whatever. Le tia dirrek el mo teletelel tia el half buck er a dengki. You know, domestic er a bek el buil, e a uase er ngii, omsteer a olengeriakl a ikal mo er a beluu me a. E le sel ikal a, ka medengelii sel, ka mle chad er a Olbiil er a Ongeai? Oi. Oi, me ak kora ngii sel Net Metering Act, me champion er ngii a sel ikal a Regis. Late Senator Regis Akitaya. Sel mo bes er ngii, er a idung, favorable el mo er a okiak. The idea was to bring people on the program. E le te di mirrung el kuk mla mei me ng ua el mekngit er a PUC. Er a diak el ngar, we're absorbing a ikel excess power er tir, me ng mla mo force er kemam el mo siik a cheldechullel a expansion er a grid or improvement er a grid, which cost us money. E diak el harau a rechad er a beluu. So, me a engagement er a mlo less 20% er a, uaisei. A kora se, please, e mesang, e meriil me bo lsebechel a PPUC el kuk me a sesei er a udoud e ng ua ki battery storage er tir el. You know, it costs us money to do that. A dang di sei kid a lsekum ke bring er sel mei, e ak remember a argument. Me ng sebeched el kekerei ngii a PPUC. Ng diak di dengar tia el diall el bla bo lak a cheluchul e di mo mekall tia el diall, e kede mo choit a betok el udoud el omechar a cheluchul. That was the basic part er sei. Mo sebechir a rechad er a beluu el nguu a telkib er tia el dengki er a sils. Me ng mo sebechel a PPUC el kekerei ngii a operation er ngii. Me ng mo sebechir el dmak el merael. Ng di kemiu a kumes er kemiu e ko bai menglou, me a uchul me ng di meringel a rokui el tekoi. Or ng diak a ududiu el uasei, whatever, ng di. Ak di nguu sel argument el osisiu. Understand, ak ungil klou a dertial el melekoi er ngii, right. Er a dirrek el ta er a challenge er kemam e Udereng Ngirmang, me sel dorael el mo soiseb er aika kid el beches el uldasu me a beches el ureor. Lousbech a beches el skill set me a know-how. E ng kmal ngesonges a rengelekel Belau. E diak el soad el di olab aika el techall a ureor me a duch, me a training, omesiich a rechad er a ngodech el beluu. Ak ngar tiang e ousbech er tia el techall el bo er a idung ko me a Ngirmang, kemiu a meklou a chad el mla oba tia el beluu er a irechar el me ua mekei. Dirrek el, you know, me ngar er ngii a rebuik me a redil me a PUC, te me meskak a resignation er tir el kot me a Merikel, kot osiik a delengchokl me. Me ak blechoel mengedecheduch er tir el uasei, kom merael e mekera. A lemei a rechad er a ngodech el beluu el ua mengedmokl er tia el beluu, omei kom mla mo chuid er tia el beluu. Ng kiei e dongebuul e dekaingeseu. A lak e omorael, a lak a rengelekel Belau el me aika el ureor, a rechad er a ngodech el beluu a mei. Me ng di, a kumes e ng kirel, dirrek me a leadership e bo er a idung me ng kirel. Me kid el ngelekel Belau me kede ouchais a omeruul a rengeleked el uasei, ng kirir el mo mesa skuul el lmuut er Belau. Bo bo omengereker el ngebard. Le lak e a beluad a mo lmuut e te di chad er a ngodech el beluu a omet a botang er aika el meklou a ultutelel el ureor el dodu. Mo diak sismad a urerir el mo er a rechad er a beluu, tir a ultuil er kid el kirel aika el ureor er a klengar er tir a bek el sils er a beluu. Ka bo Moses. Ng diak, sebeched el mengar tia el telkib el, this is an interesting subject. Ng diak, bla bring up er ngii, ng di kora ka rirurt er a sel sengkio er a 2020. Tirka el ngar er a obis me te rirurt. E se er a rurt e ng dimlak louchais er kid el uasei a lemengilt e te mo meruul a tax er a ralm me a dengki. Oi, me a tax er a kall el 10%. E ki locha te mo uaisei e ng dimlak a sengkio er tir. Me a question er ngak er chelechang, me a rengeleked a uchul te uasei, a klengar er tir a telkib el mle ungil a pandemic. E chelechang me pandemic el mo merek, e kmal mla mo meringel, e kom mla ongeseklii a Everything. Me ng, el a sei kid a nguu tir el di kuk nguu el mideklii a ulaol. Ng di sel domes el uasei, me chelechang a rengeleked a kede mekerang. Okay. El a lsekum e doker tir, me ungil a klengar er kemiu er a 2020, er chelechang, e te uasei, chelechang kmal mekngit. A uchul a ki merael. O, me ng, ak uasei a uchul ak melekoi er kau el uasei, kau ng diak el sebechem el di kau, aikang e mstop er tia el tax er a ralm me a dengki me a sewer. E tia a mstop er ngii, e tia a klokled el PPUC, e ng kmal diak mutaut er a llach, e diak mo obals a chelid. Di a bak er a ureor, di a bak er a ureor. Okay. Di a bak er a ureor. Me a ungil, me a ungil Udereng Ngirmang, e ng kora ua ikel mlo kora di kuk, di kmal mera el tekoi, e ngak a kmal ungil medengei. E a, se aki bo mdum er a medal a Senate me a House, aki lochotii a audited financial statement er a PPUC. 10 el rak, er se 2013 er a 2023. Dimlak a ta el ngar er a ralm. Me aki di mle uaisei me a 13 million a deficit er a mo. Er chelechang? O, se September 11, mle kot el rak, mle lmuut el mo dum er a medal a Senate. Se er a taem a dum e mla mo 15 el million. E sel mle kot el PWSC sel lebekedmokl, e mla er ngii a omesuub el tilobed, e ulecholt a ngar er a ralm er a bek el rak, el kekerei. In fact, e mle kirel 675 by 2018. Tia sel the can that di loseb er ngii. Tia di ua tia el tekoi er a pension. A uaisei. O. Me kau a mer sel aki mo er tia el osiik a ralm. Aki mlo oltak el audited financial statement. Tia kid a siasing. A dolemolem el uaisei, ng mo meringel, ng bai mkelel sel mla mo taka bo dolechobel tia el. Even me chelecha el sils e ng dirk merael a cheldecheduch er kemam me a Olbiil er a Kelulau el kirel tia kid el cheral a ralm, a cheral a sewer, me a dirrek el tia el service delivery cost. Le ng kmal, aika el ochur e Ngirmang a mo udel, diak lomulak. Diak lomulak. Me a kungelak er tia el kmo ng mle bekerkard e mla mo crimson red. O. Ng di chelecha ke medengei el uasei a tia el mo merek el rak, chelecha el fiscal year e silikii a 5 el miliol el ngasech a ududir a rechad er a state me a national government. E tirke kid el mla pass er ngii as we speak er chelecha el taem, el kuk lmuut el omesterir a rechad er a government me a state a another 5 million el increase a ududir er chelecha el me start October 1. Me ng chelecha aike kid a ngesecheklii a udoud. Aike ng diak el bo lsemecheklii tia kid el mondai er a, me ng mo sebechir el kuk omechar a ralm. A lsekum a ralm a lsekum ke mo ngesechii tia, cut tia el deficit e charge a higher, me kede mengedii a deficit. E tirka ng diak el bla bo er ngii a ududir el sebechir el harau. Ak bai ngoi kid el kuk mo er a tekoi er a sewer me a debong. A ralm. El a debo er a tekoi er a sewer me a ralm, me te di chad er a Oreor a harau er tia kid el standard el mo rullii. Le llach a require Oreor me ng diak a ngii di el chad el di kisi a septic tank er ngii. Kid el go through er tia el baeb el rokir. Se require by law. Ng di obo er a Beliliou me a Babeldaob, a tedobech er a Babeldaob a diak lomechar er tia el kumechar er ngii. Me a klengar er tir a oana er a klengar er kid. E a doltirakl er a chais er a beluu, e tia el tekoi er a ralm a dimlak el complete er ngii er sel application. Ng kirel ngar er a Irrai el mel mo er a Ngerkebesang. E chelechang ng di Oreor, me ng mla mechesimer a Oreor el harau me a ltakai el tia el loan el dengiluu a included er a Irrai er ngii. You know what I'm saying? E a ta er a omesuub el mle er a buai a uase tia omnguu el odekial er tia el PPUC, kede save a udoud. I see. How true is that statement? Based er aika el rokui el bla dedu, ng dirkak el connect a Irrai, betok er aika el ngar er a Oreor a dirkak el sal mo complete as we ask. E kid a mle apply er a loan el complete aika el rokui. El a obligations er kid el harau er sei, a ua di el chad er a Oreor a harau er ngii. Le omkiei er a Ngeremlengui, se mle kisi a septic tank er kau a diak a chad er a Oreor. I see. Se ng ngera kora osengel a PPUC el kirel sei kid. Tia el rokui el tekoi er a ralm me a sewer. A lmuut el, ak di odektak aika, kom saod. Sel kumekall er tia el mo er a Irrai a kumekall el mei, kumes tia el chad er a government el melatech er tia el rael. Tirke el harau a sewer. Me a ralm. Me a ralm. Le ngak a kulatech er a mlik. E omechiuii a meter er ngak. E kom charge er a sewer er sel standard el charge er ngii. Me a government ng diak loumeter, me te mo bring diak bo modengei. Okay. Sulang e. Halbak por se ralm. Oi. Sel ua me a ngar er ngii a ungil deleuill er kemam a rechad er a public work me a rechad er a fire department. Aki medengei a mo klukil a ikel tengkil el olab el meruul aika el ureor, sel ulomuchel oureor e te subedemam el uase aki mo oureor er ker e tela el, e aki dmak el mo me aki open a ikel fire hydrant e te force a rebulis a di tir e te olab aika el tekoi er a emergency. Ng di te ouchais er kemam el uase ng tela el torak e ua ngera capacity er tir, e aki klulii a dembio er tir el nguu el mesterir. Oi, sei kid el ungil el cheldecheduch me a ureor a delongelam a prevent aika kid el, e tia ungil ralm, tia treated el water el oba el meruul aika el ureor. Te harau er sei kid el. Ng di diak el harau er a sewer. Ng diak el harau er a sewer, of course, ng diak el ba sewer. A uchul me ak bring it up, sel kulatech er a mlik me ng diak el bo er a sewer. Uaisei. Ng di ka charge er ngak er a meter a diak a separation er a melatech a mlai me a blimam. Uaisei. E ki di ousbech tia el chimo el kok. Uaisei, ng di tia el ralm el ngar tia el baeb el ko ousbech er ngii. Ng ngar er ngii a rikuts, ng di sel lomesuub e milkedmokl a tia standard a beluulechad el rokir. Ng kmal di ungil a lsekum ng standard, ng di government a lsekum kom charge er ngak el uaisei, charge er a government er ngak el uaisei. E a government a tibeltak er kau. Me a suil e ng ousbech er a ralm, ng diak el harau er a sewer. Ng di harau er sel ralm, merekong. Ng diak, a billing is different. Ak kora di kmo uaisei, ng di sel argument er tia el mle merge aika el teblong. Le ng a diak mo, aika tia mle PWSC. Uaisei. Uaisei, Palau Water Sewer Corporation. Corporation. E a omesubel a executive branch a mle convince er a Olbiil er a Kelulau el uase merge er tia er a PPUC. Uaisei. Me se er a merge er a PPUC, e a kulerrenges er sel public hearing el obengterir a rechad er a board. E ng ngar er ngii ngike el mle CFO er a PPUC el ngar er a board. Alexander. Oi. Oi. El ua el kora dilu tia mle mistake. Sel merging er aika el teblong a mla kursi a PPUC el soak el mo kodir. Ngera osengem el kirel sei kid? Ng tia el kora, kede cheridar er ngii me ng kora, se domes e bedul uriul e me tia. Sel tekoi er a Irrai el uase a kak sel tablo a klek ng mlo uaisei. Uaisei. Di ng blechoel el uaisei, e di ng Ng mla mdikik er ngii el bo er a idung me kede osiik a ledechulel e bo kmekerang. Ng diak, ng diak el decision er kau. Ng diak el decision er kau, me ng di ungil, me ng bai kmal clear, mo otebedii a uldesuel, me se kede mla metemall er ngii, let's work toward a better. I see. Di mle soak el bring it up, e Kambes kau me a Moses, a diak a ungil study er a tekoi kede nguu a llach el nguu el lotid er ngii. Me a rechad el meruul er a ureor a mo victim er a society le ng a doltirakl er sel llach e a kid a household a kmal victim. Ka me de bo er a last uldesuem, a last uldesuem. Hale ua bong e, so di tiang, e sebechel a president e Ruraidung dirrek el kmal olengeseu er kemam er a skel a udoud el complete er tia el ureor e medengei el uaseng ng diak kid el ousbech a loan, me ng kmal olengeseu er kemam er a skel a udoud er a kmo ngera el grant a ki mngai. Sei a melemolem el engagement er kemam el obengkel ngii me a Minister a Finance me bo lodengei a rechad el orrenges er tia el uasei a dirrek el klou a ngerechelel me a sulel a executive branch. Executive branch el olengeseu er a PPUC er a skel a udoud el ikel, diak el oseng tadam, diak el loilil udoud, ikel mimokl el udoud, se el kmal kudmokl aika el ureor, e diak de burden er a rechad er a beluu, additional tariff er a. Aika me kuk ta el techall e kuchais el uasei ng mera el ureram. Hopefully mo ungil me ng sebeched el kudmokl aika el ureor, e diak el bo er ngii a additional burden me a financial burden. Ka kuk sel tekingem er ngii el tia el PPUC me ka, e kuk te change the subject. Hale, di clear tia el di ua. So, kede mesaod er tia el cheral a ngasechektel a energy worldwide, e ng mla rullii a beluad, me kede di ta er a rokui el tekoi. Sel debo er a rokui el tekoi, kede mesaod er a PUC le ng tirka a orrael a mesil er kid, me a dengki. Te lifeline er kid. Me a kora, ng kora di soal nguu a sense el uasei. Sel lsekum ng, me chelecha el kora kmal betok a, kora di assume el uasei. Klou a rechad a ngar er a financial hardships. Okay? Ngar er ngii a kuk within er a sel ability er a rechad el pay a dengki er tir. Ngar er ngii a, ng kora ngar er ngii a sense er a PUC el uasei a rechad a mla mo murir er tir me harau a dengki er tir. Ngar er ngii a kora sebechem el kora share er ngii el sei. Okay. In this economic times. Oi. Er a taem e Kambes, e ak ngar tia ousbech er tia el techall e suebek tia el chad er a beluu el uasei. Ng kmal kekerei a usbechel sel lifeline subsidy er ngii er kemam. Kam explain a lifeline subsidy. Oi. What a qualified e kede mekerang. Oi, chelechang a overarching qualification er sei a 20,000 annual income er a household a qualify el mo er sel lifeline subsidy. E kmal mekesai a rechad el me apply er tia el lifeline subsidy, me ak mera er tia el kmal olengit er a betok el chad el uasei. Aika a ngeso. Ng diak de. Te mekerang, te mekerang e mo. Ka mo uaisei, se mekerang ki. Sel mo state office, ka ngar er ngii. Ka mo er a lak el mo through er a process. Sebechir el mei er a PPUC, me aki ngosukemiu er ngii. Ulisel application er kau, e kung me a finance. They will be the one el certified. Final arbiter er se kid el uasei ng sebechel e ng diak. E a ududem a ikel 20,000 el meriou er a ta el rak. Oi. Total household income. Oi. Me a dirrek el sel finance ngike el Kionoria Telam, se ngike a oungerachel er se kid el ureor. E dirrek el osisiu el taem e ng uai a kuk state government er a Irrai, ikel governor er a Irrai, a kuk mla rullii a obis er ngii a state, a rechad er a Irrai a mei er a state, me te remuul a babier e ngii a ngmai. Oh, okay. Se er a kurael ak dirrek el, se kuk meeting er a governor ak milekoi er tir el dirrek el se ng ngar er ngii a ungil example er a Irrai. Se er a governor er a state el remuul a department er tir el olengeseu er a rechad el rokui. E tia a dirrek el ikel engagement er kemam el obengkel a Olbiil er a Kelulau, dirrek el olengit el se a sebechemiu extend er tia el income bracket up to 30,000. Mo er a betok a rechad el sebechir el avail er ngii. E ngosuterir, ng kekerei, ng di klou a sebechir. E tia kid, sel lifeline subsidy a 0 el mo 150 is paid for. Me a 5,000 ka ngar er a. So, kmal klou a lengesuir. Ng di kmal kede ousbech er ngii. Oh. Di kid a dirrek el mengelechel er a rublii el uasei, ng tendency er kid sel mo betok a rechad, ng kid a tendency mo mechar a bebil er a appliances me a ngerang. Tia el savings a ua bo lak a belkul mo. At least ng mle save er a klengar er tir, te smile. Me a lechub a rebebil er a rechad a merur. Uaisei, diak el kede merur. Me ke mluut el mo er sel tekingel a, sel question er a kesolei. Te ngar er ngii a rechad el mo omdasu er tir te kurusiil tia el tekoi. Ko kora ngar er ngii a sense er kemiu. Diak local uaisei. A rechad er a mengudel a udoud, ng diak el dulu se me ng mo betok a me rullii a schedule of payment er tia mla mo ta el bus. Ia, me dirrek el a mo ua loremelid el mo budget, a ikel meklou a ultutelel. Ng dirrek el kid a di medengei, kid a beluad a kekerei, me ng ngar er ngii a siobai el mla mengesiu. E sel kuk dorrenges a analysis er a rechad el kuk ngar er a ikang a uasei, tia kid el ngesechakl, aika kid el base rate er a ralm me a dengki. Me a kall. A dirrek el kmal klou el cost el mo er a siobai el mlo diak el sebechel. Me a PGST, me of course, a inflation, worldwide inflation. Aike kid a blechoel kora. Ngar er ngii a last el tekingem. Hale, e dirrek el ua kubes. A le ng dirrek el ngar er ngii sel subsidy el me er a rokui el residents er a Belau, el 10 cents per kilowatt er a 0 to 500. Me kau me ke melai er ngii, me kau me ngak me kede melai er ngii. I see, I see. Now, e a tia kid el ngar er a lifeline subsidy sel lengelakl er sel 151, e te kakar er sei kid el 10 cents off per kilowatt. Tia kmal ungil el double. Oh. Se ng automatic er a mesin er kemiu, kede remind er a ngike el ngar er a front desk. No, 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 that's automatic. Automatic. A mesin el ua bik el gas, automatic, automatic el insert. Oh, okay. So, me encourage er a rechad er a beluu er a Belau. Ngak a ua me aki mekekerei, Ngirmang, me ta er a besemam. Kid el rokui. Oh, kid el rokui. Ng dimlak kim stop el oureor. Aki di osiik a cheldechulir a tekoi el me, ikang. Aika el, kede ngeltengat a kabelment er kid a meskid aika kid el bebil er a ngeso in these times. Me ak mera el orrimel a rechad er a Belau el se dengai el rokui. You know, ngosukemir a telkib, kuk mo odersii sel extra el mo er a ngerang. Me ng ngar er ngii a last el tekingem, last el tekingem. Oi, ka lek beskau tia el uasei, se emer clean dia. Ke medengei el uasei, oi. Kede mle cheldecheduch, se er a, kede ngar er a siobai er a last month a kau. Ka mluut el smodii el rang el mei er ngak el uasei, sel $15 el, oi, el service charge. Ngerang service charge er a ngerang el ua kmal kuk ngar er a token, me tirke el chad er a Belau ngar er a token. Se, ngerang kom charge, kom se, service er a ngerang. Se di mo er a ralm, e? Me a di ngar er a ralm. Se. Me kom sodii el uasei ngerang er a, oi. Bo, se mo er sel, ngar er a blim, sel soam el taem e open er a ralm, e tuobed a ralm. Sel baeb el di mo obal e ko er kau, me sel chlorine el di mo obo mechars e ko mo mekedong, me aike el billings, me aike el meter readings el ki mo ruul, me aike el bembiol el ki mo olab el eou. Service ka delivery cost. Se ng diak el include er tia el harau er ngii el ralm, tia el cost er a ralm, aike el rokui el service er a tia el oba, tia el baeb el rokui el mei er a blik me aikang, se kid a tia el harau er ngii. Se ng kua question el uasei, kemiu kelem kora scam er a buai, le ng kua diak el make sense, le ng a lsekum a molekoi, e ng kuk locha kakerous a service charge el mo er a mekekerei el di chimo el blai el chimo medal a hose er ngii, me a kuk betok el blai, me ng di tia el blanket el $15 a kora kmal meringel a. O, le ng di osisiu a le ko er kau el betok a mo ousbech, me a bo er kau el mekekerei. Ng di sel mo kakerous er ngii a mo ngike el kekerei el mei a harau er a kekerei el ralm, me kau klou. Ng di sel lobabaeb el ekong, me a bliich el ralm el ekong, me a rechad el omes er ngii el ekong, maintenance and all that, sei a service charge a mo kabel. Mo er a point er a chad er a Senate a kmal dirrek el di ua ikau. Okay, last, kmal di last. Tia PGST ng udoud er a government, ng ududiu? Diak, se kmal di soam a kmal mo government. Me tia el government er kid a idebekl el oldurech er kemiu me kom mla udoud er kemam el olab el omsang e. Kom mla medengei el ua idung me a Ngirmang me a Kambes, sel, Ka dilu, mo peti a dilu ng diak. Sel kot el omuchel. Di ua se, me mo otobedii a PPUC er a chelsel tiang, di ulemes er a kora impact er ngii el mo er a, di ng sel bla bo el tekoi, e osiik a cheldecheduch. Kom mera el dirrek el kmal osiik a cheldecheduch, se tiang bekera. We have 15 more minutes, me ak meskau 5 minutes el mo er a subject er kau, me a Kambes, e de bo er a bisbus. Ng diak sei kid a, ngka el rubak a di ngar tiang e kede. Ada, ada. Okay. Ng diak, me a dalo uaisei, ko di kumereng a sulem e CEO er tia el techall e ng mla kudmokl a kmal betok e. E merekong a soak el mo ochotii a di tia kid el aika el teblo el meklou el mekekerei a basio er ngii ng di meklou el stoang er a Ianos er Oreor me a sei mo er a Irrai el mla mechesimer. E sel ngak a dirrek el mla kerreker er a course, tirka a diak louchais el kmal, ikang tirka el chad el ouklalo aikang. Me tirke el chad el kuk kaudengei, e ng tia kid el sel lulekoi er ngii a Kambes el uaseng, aika kid el ildisel a expense, el mo soiseb er a business er a tax, me a ralm, me a dengki, me aika, me ng mo lmuut er a inflation, me ng mla mo uchul me te, me ng simer. Ng dikea el sebechir, e se business, ng dikea el sebechir. E a kumdasu a story aika el teblo el chad, teblo el business a kmal di osisiu ngii me a mekekerei el business er ikel, aika el mekekerei el laundromat me a rua stoang me a ua hotel kuk kemam, me ng, el a sei kid er chelechang a kmal uldesuel el tekoi el uasei, el a kede mekerang er chelechang. Kuk inspire a kuk ua tia el area er kau, er a dengki me a ralm me a sewer. Me a kuk chad er a PNCC, el a tirka el kuk, aika el teblo el kombalii er a government. Aikang mekerang a rolel e kede kuk control er sei me a rechad a blo kmo duoseb le, e se me a re principle aika klokled er a rechad, klokled el rokui. Uaisei. Le ng government. Me ng kmal, you know, diak el, ikel dulu el uasei ng kautok el contradiction a tekoi er a Merikel, ng kautok el tekoi. Er a klokled el mo kede harau, e merekong e sel taem e kede kid el tax er kid, e ke lmuut el melai a ududed, diak el make sense, me ng kuk di dodak kum di bo dodak er tia el total cost, er tia el ikam kuk di harau, me lak mo sei kid, me ng dirrek el uldesuel el tekoi el kede omes er ngii me a rechad a blo kmal di longelang. Ng di te uasei ka, a tekoi a se ka mo outekangel me a next year e ng ngar er ngii tirke el bun mo melai aika mo. Sel kuk mo er sel area er kau, me a rechad er a PNCC. Tia kede mekerang, di melemolem el di uaisei. Ikel diak el dak el tekoi, kede melemolem el meruul. Ua el di kau el omurech er a ochim, ikel diak el make sense. Sel dongu er a, kid a kuk diak el sal me ke ulungel el chad er a Belau. Sel kuk bo domes e ng kmal meringel a rechad er a ua tiang. Something has to be done. Me a issue a se el rullii a kora subsidy ngerang, el smiik a bo el pay aika kid el expense one time, el appropriation er a Olbiil, so many millions el harau aika kid me kuk ngera, de pay one time, kuk 6 months el diak de pay, me ngera, is there some way? Kemiu el kuk orurt aika el ureor. Ng diak a sebechel a solution, kede uaisei kid. Ka, ngera uldesuem e Kambes? Kede ngar sel subject er ngii el mo merek e. Ia. Ia, kid a sel proposed el budget el tilobed er a House of Delegates me a Senate, a. Ngar er ngii a 3 million, sel proposal er a president a ngar er ngii a $3 million el mo er a additional me a state block grant. Mainly ng mo help aika state el oltekuu er sel $60 increase er a bek el state employee, labor. E a House, a budget er a House a mle add a $2 million on top of that $3 million, ng uaisei. Ng mla, a lsekum ng pass tia el budget, e ng ngar er ngii a $5 million el ng mla push er a block grant er a el mo $13 million from $8 million. So, to respond el mo er sel uasei, is something can be done? E mesaod aika el siobai. A sei kid el $2 million er a House a mle sebechir, instead er a nguu el msa state government, e te nguu el rousii el mo er aika el siobai. El omes a ka, le ng aika a mechitechut e struggle, aika kid, ngka kid a CEO el mesaod a subsidy el mei er a PPUC. El mei er kid a rekuk consumers, a individuals, me a households. E aika el siobai a dirrek el sebechel el ousbech aika kid. Le ng di chimo el, let's say, Llanos Market, me a lechub e ng Save More. E sei a dirrek el connect el mo er tirke el kuk, let's say, me a sel Ngkeklau, me a sel Ngaraard, me a sel Ngaraard el olab a marketing el mo, di sel tutau el remuul a sandwich, el mo el income. Sel kuk el metemall sei kid, e ng mla mo affect tirke el chad el kuk ousbech er sei kid el basio. Me ng kuk ko di ta er a uldasu el diak kudengei el uasei ng ngar er ngii a at that policy level me a budget level el longetmokl er ngii a leadership el te kuk mo sei kid. So sei kid a ko di soak el di mo contribute er ngii el tiang. Ng sebechem el kuk di frank e mo otebedii a opinion er kau er kid el soam er tia el subject er a Moses. Ng diak necessary mo omtechei er a PPUC, sebechem el kuk tirka el soam di. We give you that opportunity el kuk di melekoi er a uldesuem. Io, ki bo er a uldesuel. Ke mle invite er ngak el mei el CEO er a PPUC. Okay, ngak a kumes er tia el budget. E ngak me a Frank a mle ta el ki mad er a Olbiil er a Kelulau me aki medengelii a process. Sel kumes er a Senate, e ng mla mebed er a House. Le budget a kirel mo er a obis er a president er a end er a month. Klukuk, klukuk. 20th. 15. 15 e kirel el mong, e. Me te play er aika kid el game er a House, el melechetel er a Senate el. Aika el hearing el mla er ngii er aika el merekong el buil a ngar er ngii a hearing er a Senate e ngii a pass a budget er a House. Me aike el dulerrenges er a hearing me aika el tekingir a rua PPUC el mlo mengedecheduch a di rullid me kede bo omdasu el uasei tia mo er a continuing resolution. Le aike el lulengedecheduch a Senate a lsekum ng diak bo el tekoi e ng di te mle waste a udoud me a temel a kabelment er a Belau. Ak kora oremes er ngii el uaisei. Le ng mekerang e ng meruul er a hearing e ngak a pass er a budget. Mo er ngii a conference, a dang, te di chemoit a hearing er tir el kongei er a House me ng te odureklii tia el mo er a president, a dang, what's going on? Ak kora omes er kid el ng, ak urrenges aika el hearing me a subject er a beluu me aike el tekingir a rechad er a PPUC me a ngerang. A leadership er a diak el react el mo er aika el issue. They have their own agenda. You know, te di omekoad a bdelud, te se mnga $50 el mesterir a rechad er a Social Security. E se mla mo betok el rellii, me sel lemad a budget, e ng mad. Me kede kuk mo semeriar a okeim el kluk me ng sel kiu el mad e kemam el retirees a di kiu el mo auanai tia el, le ng ua ikel dilu, Frank. Kid a mla mo budget a klengar er kid. Me a lsekum a Olbiil er a Kelulau a meruul er ngii el diak lulterekokl, a ko di se kid el subject e mo se kumdasu e they're playing games with society. A rechad er a Olbiil er a Kelulau. Ng di a ko di omes el ngak a kmal, ak nguu tia el budget e ng kmal, a rechad er a House a 20 page a committee report er tir. 20 page. Te mlo er a ikel through, er a ikel section er ngii, almost el ikang a ulengasech a udoud el mo er a bek el obis. Ng ngar er ngii a ngasech a udoud, me ng di question a se, e mle ungil a ikel hearing er a ikal state. A kumdasu e kede mo appreciate a ikel mondai el ngar er a state. Te ua, me a klou el ngar, ng diak el appreciate a mondai. Diak, kede mo medengei a mondai el ouchais, e ng mo medengei el uasei ng ngesonges a chim, ng ngesonges a iosang. A lsekum te ngar er ngii a ikal bek el agency er a A lsekum te ng ngosuir a stoa, ia, no, ng ngosuir a stoa, sei mo stoa. El a tirka ikid, a issue a kired el bai merekii el mo er aika ikid el. Tirka ikid el kmal soam a hearing er tir, a dirk oba ngii a pass a budget. Uaisei, diak. Tia el budget a kuk mla er ker el mei. Diak tulorrenges a chelebulir a udoud, me a ultimate pass a uchul me ng klou a ngar er ngii el mo er a state. Tia kid a bai situation er chelechang a se, a kumdasu e ng mo er tir el uasei, bo er a continuing resolution. Me ngii a Merikel a mla melechetek tia el omes er a TV, a ikel udoud er a compact, me ng dirrek el me udang, bo mngim olmed el mo 1 month or 3 months, sel lemei aika el udoud, kuk at least a Merikel settle er sei, e lak de locholt er sei, le kede medengei el uasei a lak dolab udoud er a Merikel e kede mo dam er chelechang. Okay, kau kuk bo er a, kau subject er kau, kau. Tia kid a, e lak a mesaod er chelechang, tia kid a next fiscal year. So, IMF a mla er a Belau, e sel report er tir. Ikel key points er sel visit er tir, te mla er tia el 12 days a uasei ng mo ungil a economy er a next year. Ng mo ungil e ng soal mo overheat sel kumes e ng 12.4% increase er a growth er our economy, me sei a kmal klou. E obengkel a, el a kid a mle inflation a ngar er a 13.3%, e. Kmal mle high. E tia kid er a ngar er a COVID el mei el kmal high. Sei a bo de start el oba tia el, aike el udoud er a CARES Act el kmal oltobed me a worldwide energy. A inflation next year a drop el me ngar er a 5.4%. So sei kid el base er a te omes er a, ng kora positive outlook er a economy er a Belau. Kot e te mesaod el uasei, aika el udoud er a, beches el udoud er a compact a kmal mo klou a olengesuir. Ongerung e ng tourist a mo ungil, te project er ngii el uasei ng kmal mo klou a tourist el mei er a Belau. Me a ongedei a construction activity. So aika kid el edei a ua el bo el power, a boost er tia el economic activity er a Belau el mo ngar er a, te mo lead er a klou el economy er a Belau el mo ngar er a 12.4. Ng di ng ngar er ngii a risk, te caution el uasei ng sebechel el mo diak el uaisei, a lsekum tia el udoud er a compact a mo diak el, a mo delay, mo diak el tobed el uaisei. Me a dirrek el a Belau a mo soiseb er a El Niño. Sei kid a kuk mo oker er ngii a CEO el uasei ng ua ngera a outlook er a El Niño me a kuk, okay. A ralm me a iuring. So, aika kid a dirrek el mo sebechel el mo odekak, e mo tomellii a economy er kid. Ng di soak el dua di nguu sei kid el mo meskid. Okay. Ng diak, ng mla mo, e le useless el bo lemerek aika, kmal important a tekoi el mesa er ngii me aki meskau a betok el taem. E kuk mle subject er a Kambes me a Ngirmang. Ng di ngar er ngii a part er a program er kemam, lightning hour, lightning segment. Round. Aike el soam el kuk di ngar er a uldesuem el soam el kmo, I'm going to give you 2 minutes. Okay. Sel tekoi er a El Niño. I see. Aike el engagement er kemam el obengterir a rechad er a NEMO me a weather. Ng melemolem el uase by the time they hit er a October me a November, ng ua bo el 5% a techellel a El Niño. Ng ua ba, aike el ureram el ki mo ngetmokl el bo dunguu me a Ngirmang er a ta el rokui me a kid er a Ngerimel me a Ngerikiil, me aike el rokui el chido a ki bla msecure, a bomb a ungil, me sel lsekum ke mechar er sei kid e aike kid a kltukl a ureram el uase ng ua ngera klungel a ralm e kede mo er a ngera el step e. Aike el sel ralm e kmeed e aki mo ngetmokl. Me a dirrek el mo omuchel a ureor er a talk show er kemam el kirel a tekoi er a omengereomel. Tia, ng ngar er ngii a ungil chais e kirel Olbiil er a Kelulau, kom kmal mla mo er kid el Sonsendii. Me ak mo omuchel me a mereng a sulel a Senate President me a Vice President er a Senate, a Senator Mariur me a Baules, of course, a Floor Leader er tir a Secilil, me a dirrek el Speaker er a House, a Anastacio, me a Vice Speaker, a Lucio Ngiraiwet, me a Floor Leader er tir a Kanai. Er a ureram el ki mo ngetmokl, el kirel ua ikakid el tekoi, kemiu el kot el service delivery cost el kmal kora opting. Kom kmal di kora sengkio, e kabo mo. Aki mla oureor el uase ka mo er kid a hal er a oltaut er ngii, e de kaingeseu, me aki mla kid a cheldecheduch el mo. Me ak mereng a sulel a chairman er a, se kid el kuk di ngar er a energy er a House, a Delegate Sinsak. Of course, a dirrek el Senator Mariur a kuk oungerachel er sel committee er a Senate, e tia mle blechoel, aki mle cheldecheduch el mo lmuut er sel kot el ureor, me aki mle cheldecheduch er a mo er a budget. Aki kora mla mo oterkeklii el uase ng mo er ngii a techellir el a mo uker er se kid el service delivery cost el mo er aika el beluu. Me ng mo, so, mo diak, ng ua bo lak se kid e tia mo sebechir a cheldecheduch el ua lodersii el mei er a PPUC, te dirrek el medengei el uase a PPUC a kmal warm. E kirel ngar er ngii a urerel el longetmokl. On top of that, e ng dirrek el mla er ngii a ongtemam el mo er tir el kede uase ng community service obligations. Te kmal mle, Senate a kmal open minded el kirel me a rechad er a House el bo er a idung. Ngar er ngii a ikel bebil er a delengchokl me a kora subdivision, te kuk di ta el ikal a Irisong, me a klou el udoud a kakal er ngii er a rolel a ralm. Me aike kid a ng kora mle ungil a cheldechedemam me aki oumera el uaseng a di mo ungil besul el mo er a chad er a beluu er a Babeldaob. A rechad er a Oreor e Ngirmang a omodengei, te melai er sel subsidy er a ikel first 2005 gallon el ralm, me a subsidy er a ikel first 2000 gallon el sewer. Me a lsekum ke ngelakl er aike kid el threshold, e ng kuk mla temem el harau. Oi, Oh, okay. O, kmal mereng a sulir a, it's not that they're not working or doing things, but hopefully, se kid el budget sel bo lemerek, e ua ikel molekoi, sel bo lekedmokl el urengelii. Ng kuk e ng mle mo ta aike kid el obekuk er a Ngiraklang, Senator Chance Kabor, me sel termel a bisa. Se kid a mo omes sel. E te, ak dirrek el mereng a, inappropriate, e bo dung a lak, sure, mereng a sulir a Olbiil er a Kelulau er aika el teblo el blai, er aika kid el ureram el, me aika el ongtemam el mo er tir, e mo er tir a se, omengesuir a PUC, a PUC a omengesuir Belau. Oi, me ng omolengeseu el mo, omolengeseu el mei el mo, di osisiu. Me a lsekum mo diak, ke mo er ngii me aki orreked aikang, e please, e beskau me a sesei me ki meruul aika el kuk bebil me. Le ngar er ngii a kora urered el merael el mo er uchei. E te kilengei me aki di a er chelechang me aki kmal mereng a sulel a leadership. Kom di lak, mle kausel, me kom mesa ng kmal ungil. Ka bo er a bisebus er kau, e. Bo er a bisebus. Hal di kuloi di rengka, e. Oi. Ng mla mo er a bisebus. Diak. Hal di diak bo lederumk. Diak, ngar er ngii a babier el kilsa er elii. El babier er ngii el Levitree, Gary Levitree, ngka el merreder a rebulis er kid el kuk ngar er a ukeruul er a Merikel. Sel lorael er a uchelel ongeai el buil, e ng di uasei ng mo mei er a 31 el kebesengil a buil. E merekong me ng te start el melilt e tirka el tedei teua el chad el mo acting. E ng ngar er ngii a babier er ngii er a elii el kilsang el uasei, ng kuk mla tutkii ngike kid el buik el Brickley Antonio el lmuut el mo melemolem, le ngike el mle kirel di mo merek a temel er a 11 el kebesengil a buil, er chelecha el buil, e ng kuk melemolem el mo 25. E a kuker er a vice president, kuker er a chad el diak lodengei el uasei, mei er oingerang. Me ngka, Frank, me kid a di ngar er a, te mla ngar er a management me kede medengei el uasei, a lsekum a cheldebechel el merreder a rebulis el olab a boes, me a remerreder a soldau, a di change a rechad, e a merreder a mechiuaiu er a ta er a beluu me a lechub e ng ngar er a ukeruul, e ngar sel kumes el babier er ngii, e ng appoint tirka el mo acting, e uasei, e aike el meklou a ultutelel el tekoi el kirel el mer ngak, a di mo eak a ngka er a ta er a redil el obis er aika el mer ngak. Me ngkang a sel kumes er ngii e kotutii sel tekoi el uasei, a blil a bulis a ngar er a remote, under a remote control. E ka locha medengei el a PUC, ka bo mdibus a PUC el ta el buil, e ng locha kuru a sel ureor. Kuk di acting. O, le ngka, actually ngka a top manager. Ke mekerang e manage er a blil a bulis me a lechub e diak mngar tia el beluu er a bek el sils e mechiuaiu er a ta er a beluu, e diak mad er a Belau. Ng di, e kmal diak losaod er a ukeruul er ngii, e me a question er ngak a dirrek el uasei, ngkang ududel. Me tia kid a kmal chimo er a tekoi el uasei, kom ngar er a government er chelechang, me ng ngar er ngii a kmal clear a lsekum ng ngar er ngii a problem er a ureor, e mo mesa sel mondai e msodii, me kang e lak becherem el uaisei. Le bos er kau, diak, a president, a sel lima president, ak dirrek el melekoi er ngii, ng uasei, ng tekoi er a management me ak mo, ng kora kmal meringel a management er a ngii di el siobai me a lechub e ng obis, a chad a merreder el ngar er a bong el beluu, chimo er a tekoi el kmal kumdasu e ng diak el kired el mecherei. Le ngkang a questionable a credibility er ngii. E a uchei er a lorael e ng dilu er a ta er a TV station el uasei, ngak a milcheblad el mo er tia el deruchall. Ng ousbech a word el tekoi er a Merikel el tricked. I was tricked. El kom mle kirel el mei el mo advisor er a security, e ng di merreder a rebulis. Ng belkul a sei, ngike el ngiluu el mei, e hire er ngii, ngike el a chilbeldir. Me a lsekum a chad a sebechel el melekoi el uaisei, ng kirel kubii. Le president a mle hire er ngii, me ng diak sel, le ng belkul a sei, a president a chilbeldir. Mekull el tekoi. Ak di mo sei kid a sei. E ng ochellem me ke mo melekoi er ngii. Ko mo kambes. Diak, ng sei kid el important a ikel lolekoi er ngii a Ngirmang el kede dirrek el mla er ngii a press conference er a elii. Me ng tia kid el issue er a director er a rebulis el a uchul me ng issue a vice president a mla er tia el bo er a idung, me ng dirrek el uasei ng ua lak a, ua el kora limited a authority er ngii. A authority er ngii el kirel a diak di el ngka kid el di kang, AG. A ta er a House e te dirrek el mla tebedii a proposal, a legislation el uasei le bo er a rua civil service me a address er sei. Di tirke el mla er ngii a techellek me a uleker a president er a, kumdasu a sel mle last press conference er a Wolf Island. Me ak uleker er ngii el uasei president, ng diak di mesiseb, for this one time only, te tkii a chad el mo me bo el chelellakl a rokui el tekoi. Ng di tirke el president a uasei, sel bo er ngii a, ng di uasei sel bo er ngii a telemall. E ngak a soiseb el. Aika se ng tia kid el uasei a Ngirmang a dirrek el bo er sei kid el level er a telemall. El uk tia el sal uasei, e le ng dirk, ng sel uaisei kid di, maybe, ng sel omes er ngii from that level, but on the inside, operational level, ng ngar er ngii a bo el temel el kirel. Aike, sei kid a uldesuek el kirel. Aike kot el meklou a belkul el tekoi er a beluu er a Belau, sel de negotiate er a compact, a skuul, me a blil a bulis, me a hospital. Me ng ngar er ngii a redil er a Ngebard el mla mei el oiseksek hospital me te mo tuobed a rechad er a llach el mo stop a rechad er a news. Ng ngar er ngii a rechad er a Ngebard el mla mei el oiseksek a blil a bulis, me kede di kaioiong el chimo el beluu. Something is wrong el rechad. Ngak a kmal mo mekngit a renguk er sel kumes a ikel uaisei, le ng mo rengrir kede subhuman. Mo rengrir, ng diak el sebeched el di kid me ng. Alii, kemiu a di mle hire a chad er a toktang, ta el buil ng tela el oureor er a hospital. E claim el uasei tia kede di corrupt e abuse a authority er tir, tia kede di a blo ltobed a kerrekeriil el mo tomellii a rechad er a news el sel lak mo ouchais aikang. You know? Blil a bulis, le ulekum ng kora mle chief nurse er a Belau el el ouchais el uasei aika problem, e kede locha kilititii. Di ta er a Merikel me ng ak mo simbai el uasei tirka a kelebla el take over er kid. Maybe. I don't know. Di sel bo el involve er ngii e ng screw up. Diak mobes, ngike el chad er a Merikel a dimlak bo el ta el buil el kiei er a Belau. E sel longedecheduch ng di medengelkid el inside out. Kemiu a corrupt, kemiu a klou a relationship er kemiu me a sebechir el bulis. You know, all this subject. Me ak tirka el ngar er ngii a tekoi el mildung el uasei a government er a Merikel a mla mo chetil a dolemolem el mo independent. Se official statement el clear er sei. Tirka el negotiate a tilobed el uasei a Merikel a mo soal di omeka er kid, me ng mo diak a sebeched el mo di kid el omeka er kid. Sei kid a issue, e. Me aika el part er a, ak di kmo el uasei ng diak kudengei di. Kumtechei er kemam e kmal mereng a bisbus er a. O, el bo er a bisbus er a. Mla obes e kau kuk medal di kau mo bisbus. Tia kid a bisbus er a ke Ngirmang, kau me a, ila, kora idu me a. A rechad er a dengki me er eou er a kot el kebesengil a kot el buil. O, kmal me mengereomel. A mo kid tia el chelebangel er a tekoi er a El Niño, me ng di ko kmal mengereomel a ralm. E mo ked a kirem a honor er kemiu me a lsekum ng ngar er ngii a kora omelekoi el uasei, ng mo uasei El Niño e ua di uchul, di ng. E ng mekera a ralm el mera el mo er bab a dengki mera el meriou a lsekum a klou er a ralm a dengki el. E le sel AFPA er kid, formula er kid a kuk, sei 6 months behind. Behind. O. Tia el ralm el meriou, mera el meriou, mera el taem, mera el meriou a ralm el meriou, e ng ua el lorael el mo er bab. O, ng di, kede ngeltengat, me rirebet er sel last quarter, e lmuut el ruebet er a quarter, me. O, until further. O. A renguk ng di mle kau el decide el uasei ke nguu el meriou te kmal mo. Okay. Oi, me ng kmal olengit er a rebek el chad me longereomel. O. Ongereomel e mo ked a kirem a honor er kemiu me a lsekum ng tia el tekoi er a El Niño a kmal mermang e de sel bechakl el bek el chad. Sulang. Ia, kmal mesaul a CEO, Frank Kyota, me a kumdasu el uasei, aike el kora mle oumesingd el kerir a rechad er a beluu el bla dodengei. A dulleker me ng kmal mlo ungil smaod me a kumdasu. Ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el di rrau a rengud er ngii. Di omcorrect er ngii me ng a di dodengelii el bla debetik er ngii el rokui a uasei a PGST a kmal di meet er tirka el mo er a rechad er a government. Kumdasu e ng di ta el Olbiil er a Kelulau a sebechel sobecheklterir a rechad er a mekekerei el siobai me a tekoi er a tax. Le ng cheral a dengki ta er a tekoi, ng di plus er sel cheral a dengki 10 percent e ng a le 200 el kluk, 20 el kluk. El mo, el di miu er a imorir tirka el mo er a government. Me a kumtechei er kemam e kmal mereng a suliu, e mereng a sulel el mo sebechel el meteruul er kid. E oureng el uasei ulekum a tekoi el desilaod er a chelsel, se a kuk ngar er ngii el sebecheklir er ngii el kirel a delengcheklir a rechad er a Belau el rokui, e kom kmal mesulang. E sei a Kausisechakl, e mechikang sel mei el Sunday.